amaJuda endilanda okokuba wena ngumAfrika, ndithi kuwo mna ndingunyana kaAbraham ngokholo, kubuAbraham nguyise wamakholwa. Yiyo loo nto kwakuba blind, kwakuba kubi, andiyi emakhantini apho kumikhona impondo ezomileyo, ndoyame ngekhanti lonyana kaMariya elajinga eKalvari. Ndithetha kwelo khanti, andiyi kweli lamaXhosa ikhanti, kweli lakhoywe eKalvari, kweli lagunyekwe eKalvari, ndiyoguqa kulo ngesango lika-Abraham. Therefore, le nto ndithethayo andingowasemzini eBhayibhileni. The Bible is running in my veins. Yeah, yincwadi yasekhaya. Nokuthi wazijonga iinwele zam, ewe ufumanise uba ezamaJuda ingathi bubulembu bombona, ezikanoni iinwele ngamaqathala ingathi ngumthokoko wokuvuka. But inye into endimi ngayo, ewe ndingumntana kaAbraham. MaKrestu amahle athandekayo, le nyaniso mayisidibanise sibe sisihlobo, kodwa uba sivani kuyo ingakhawukayo. Andizukujika kwimicimbi yakwantu engamzukisiyo uThixo, imicimbi esubstituta uThixo, edakasa kwindawo kaThixo. Andingeni kuyo, angandihlamba amaXhosa bayathanda, amaNgqosi nangandigxotha. Sendifikile khaya apho bendijonge khona, ndijonge okokuba ndibe lusapho lukaThixo ngoAbraham. Yiyo loo nto ndiyichazelayo namhlanje ndisithi kunibali lika-Abraham lizokunqamlezo. Yiyo loo nto izulu lahlala phantsi kwathiwa into ezakwenzeka eKalvari makayibone uAbraham. Okwesibini, uAbraham makayive into eyenzekayo entliziyweni kaThixo. uYesu enyuka intaba yeKalvari, intlungu kaThixo uyise makayive uAbraham. You can read the Bible from cover to cover. Yonke into ekufuneka uyazile ngoThixo, uThixo ukwenza noba yindoda enye, athi mayiyibone le nto ukuze nabanye bayive ngolwimi lomntu. Yiyo loo nto intlungu kaYesu yayikukuba abafundi bakaYesu bacinga bafanele umcimbi uphelele apha, bacinga bafanele kuzawuphelelwa eKalvari, bacinga okokuba xa uYesu efile kuBride wayibona uThixo kusekude, bathatha basiwa kwintaba yokumila kumbi, apho funeka phambi kokuba uYesu antywile kumathunzi amnyama seKalvari makubonwe intaba yegraduation phambi kokuba ngene kwi-examination. Kuba izulu kalihamba nawe alithathi inkathazo endleleni,
lothixo kuthatha idestination izokusondezwa ibekwe apha nganeno kwedistance ozakho uyahamba. Yiyo loo nto incwadi yamaHebhere chapter 11 verse 13 ithi aba bonke bafa ngokokholo bengawafumananga amadinga, besuka bawabona kude, kwatsalwa amadinga azawuvuthwa kwikamva azobekwa phambi kwabo phambi kobahambe kunye nothixo, kuba banikwa impendulo. Yintoni ebanga uhambe nothixo? Yintoni ebanga wamkela uYesu eKalvari? Kufuneka uyazi idestination, kuba udangerous umntu ohamba naye engena destination engqondweni. So hamba nomfazi, nihamba ubomi, ewe nihamba uhambo lobomi. Ukuba umkakho utshate naye ubona apha phambi kwakhe, ubona usuka apha uzawumapha, gqithi utyiwe, you are going nowhere. Tshata umntu okwazi ubona kude. Okwesibini, tshata umntu oya kwenkabi yangakuwe. Kanti sohlukana nawe ngoverse 19 ecamanga ngokuthi unakho nokuvusa kwabafileyo. Makabonge uThixo. Ndiyabulela uba ndivale ngale ndawo. Ndiyabulela okokuba ndifike kuyo kunjawunje eli xesha kanonke nibuzise uba kwakuyekwa nini. Ndiyabonga uThixo. Ndicela uzibambe ungayiphunci ecamanga ngokuthi unako nokuvusa kwelabafileyo. Usifundele ke xa usekhaya uAbraham uyaxoxa, uxoxa ngale nto 17 u18 u19 ide axoxe uAbraham axoxa aphume phandle. Ukubona imithingi kayishushu ufika emahlahlane batshiswe yimicantsi abantu aphuma phandle. Uxoxa uAbraham noThixo axoxa aphume phandle, athi uThixo masiphume phandle. Uba uyiva le nto endiyithethayo, kuphunywe phandle. Athi uThixo athetha gqibe, athi Isaka yena abonikela ngaye, finish. uAbraham eme athi Thixo masiphume phandle. Uyakhumbula ngokuya wawusithi imbewu yam izawuba ngenhlabathini. Usayikhumbula? Uyakhumbula ngokusithi imbewu yam izawuba ngeenkwenkweni zezulu. Uthini nihleli? Yabo uThixo akaxoxi, asalwana. uThixo akaxoxi, uthetha straight. Kansohlukana nawe, uThixo uthetha straight. Uthi lo ngapha exoxa abe ngapha. uThixo sithi Abraham nditsho. uAbraham athi mama ake wanga kakuhle. Ngomsa abidathi yini? Uthixo nditsho. Let uqonda amakholwa iyabafrustrate amakholwa, kuba nento iyiphikise namhlanje ithethwa iBhayibhile uzawufika nangomso iBhayibhile isitsho, neveki sayi uzawufika isitsho. Hamba nami kasivala hlala kakuhle. Ndithi kuwe, ewe uAbraham Tisa ya sivule ke ngoku ngela gama elithi Abraham ngokho. Niseke mamelani ke ngophi apha kuni, ngophi apha unokucela kuthiwa ngobulala umntwana
Uthi wagqiba umvusa ekusasa uthi masango